Kao što vidite, ovo je ambijent, mislim... U kome smo planirali snimiti, Da, a vidite, na tamo smo... Vidite web kamer s kojim snimamo zvuk. Evo, pogledajte. Da. Vidite, scenario. Scenarij je tu. Ja sad upravo igram ovaj Assassin's Creed gaming ekran. A vidite, upravo Assassin's Creed igramo. Rana, januar 1500 tim. Kao vidite, tu smo... Tu snimamo igrice i tako tu. Ambijent iz kojeg snimamo Republika Kurdistan je iz ove pozicije. Da. Tako, Tako je bar izvinjavamo se što smo prekinuli snimanje vaše omiljene emisije. Dok ne nađemo bolji ambijent, bolju kamerci, završavamo. Akcija. Ovo je svakog dana sve liči na komedije popagirana cikla Jovana Sarije Popovića. U ovom dijelu ubacivanje mekanizama. Stop.